97, 8 էր կարծեմ։ Ձեռնարկը վերջացաւ։ Հոլը ծխող էր։ Եւ բան, կարմիր Ուինսթըն, նստեր ենք, աստիճան կար բեմին դիմացը, սիգարեթ վառեր է։ Ըսաւ որ աղբարիկ, աղբարիկ բառը շատ կը գործածէր։ Ըսաւ՝ քեզի խրատ մը տամ։ Ըսաւ՝ ես գիտես ով եմ, ըսի՝ Փոլ Պաղտատլեան։ Ըսաւ՝ հայերուն մէջ ընդհանրապէս մէկը կայ, ըսաւ, ինձ չի ճանչնար։ Ըսի՝ գոնէ 80%-ը պէտք է քեզի լաւ, գէշ, սիրելով կամ չսիրելով պէտք է ճանչնան։ Ըսաւ՝ եթէ կ'ուզես հարստանալ, եղբայրական քեզի խրատ, գնա արաբերէն երգէ, ըսաւ, քու արաբերէնդ շատ զօրաւոր է, շատ ժամանակ մի անցըներ, եթէ դրամ շահել կ'ուզես կորնէ երգելէն, հայկական շուկայի մէջ։ Երեւակայես որ ասի Փոլին խրատներէն մէկն է։ Խրատներէն մէկն է։ Նկատեցի, որ Փոլի թաղման ժամանակ նոյնիսկ ներկայութիւն էիր, քեզի համար ո՞վ է Փոլ Պաղտատլեանը։ Շատերու համար, գիտես, ռաբիզի արքան է, ուրիշներ կ'ըսեն ալաթուրքա է, ուրիշներ կ'ըսեն խենթ է։ Ես անշուշտ ունիմ իմ կարծիքս, որ կրնամ ըսել, որ ինձ համար մեր երգի մեծագոյն վարպետներէն մէկն է, բայց կ'ուզէի քեզի լսել այս առումով։ 1980 թիւին Փոլ Պաղտատլեանը, կարծեմ, կամ Տէր Մելքոնեան թատերասրահն էր, թատերասրահը, կամ ալ Գերմանիկն էր, չեմ յիշեր։ Ես 9 տարեկան էի կամ 9 պէտք է ըլլայի։ Մայրս, որովհետեւ մենք Փոլի երգերով մեծցած ենք։ Մայրս երգահանդէսին տարաւ եւ դիտած ատենս, ես պզտիկուց արդէն կ'երգէի, երգի սէրը ունիմ մանկութենէս, ցանկութիւն մը մէջս, ըսի՝ օր մը կը փափաքիմ երգիչ ըլլալ եւ աս մարդուն քովը կանգնիլ բեմին վրայ եւ հետը երգել։ Ատքան մեծ մէկն է ինձ համար Փոլ Պաղտատլեանը։ Կրնայ ըլլալ իր ոճը ռաբիզ է կամ արաբական է, կամ յունական է, կամ թուրքական, ինչ որ են է։ Ով ինչ խօսին է, թող խօսի, ներկայ օրով ամէն ինչ իրարու խառնուած է, թուրքական, հայկական, արաբական, քիւրտական, ամէն իրարու խառնուած է, մէկը բան թող չընէ, այո, մաքուր հայկականը ուրիշ իր տեղը ունի, որ ես շատ մեծ յարգանք ունիմ, բայց պիտի չի մոռնանք, որ մենք Միջին Արեւելքի մէջ մեծցած, Արաբիոյ մէջ մեծցած հայեր ենք, եւ այդ ոճը ուզենք չուզենք, ինչպէս որ կ'ըսեն, ավտոմատ, automatically մեր մէջը մեծցած է, մենք դպրոց գացած ատեննիս պասի մէջ Ում Քելթում կը լսէինք, Աբդել Հալիմ կը Քանի որ վարորդը, ըսենք, ատի կամ ատի մէջը հետը մեծցած ես։ Բայց իբր ձայն, յարգանքս բոլոր երգիչներուն, ես Փոլի պէս ձայն չեմ լսած։ Ինձ համար իդեալ է Փոլը։ Բարեբախտաբար ես քոփի ընել չեմ սիրեր։ Ճիշտ իրեն պէս չեմ ուզեր երգել, ես, որովհետեւ միշտ ուզած եմ իմ ինքնութիւնս ունենալ իբր Ժոզեֆ Գրիգորեան, իմ ոճովս երգած եմ, ես ալ վստահ եմ իմ ոճով։ Սկիզբը կար այդ բանը, մարդիկ կ'ըսէին, որ Փոլին կը կապկես։ Աւելի Սեդրակովիկեանի կը նմանցնէին, քան թէ Փոլ Պաղտատլեանի։ Բայց վերջը վերջով, խորանալէս ետքը աւելի երաժշտական աշխարհի մէջ, ձայնամարզութիւններ, սոլֆեժ, անշուշտ իմ, ինչքան որ ես կրնամ, այսինքն տոկալ, որովհետեւ ձրիաբար մենք հոն Հայաստանի պէս չունենք դպրոցներ երաժշտական եւ այլն։ Կրցածիս չափ, իմ անձնական, սորվելէս ետք, այսինքն, իմ անձնական ոճս բերի, բայց ինձ համար Փոլ Պաղտատլեանը իմ իդեալս է, իմ ամենաշատ սիրած երգիչս է, ամենաշատ սիրած ձայնը, որ ունի իր այդ թեմբրը, որ ունի, ինձ համար ուրիշ տեղ է, շատ, շատ, շատ կը սիրեմ։ Մինչեւ օրս պէտք է օրական գոնէ մի անգամ Փոլի երգ մը լսեմ, որեւէ մէկ երգ։ Ամէն մարդ ազատ է, ով ինչ ուզէ, թող մտածէ, խենթ է կ'ըսեն, ինչ ըսեն, նե թող ըսեն։ Ես շատ մօտիկ ընկերութիւն ըրած եմ, շատ բեմեր բարձրացած եմ, 96 թվին էր, Փոլին ծանօթացայ, երազներու իրականացում, եւ հիւրաբար գացեր էինք, որ իրեն պարահանդէսը դիտենք, եւ մարդը ինքն իրմէ ելաւ հրաւիրեց, որ երգեմ։ Ադանկ համեստ անձնաւորութիւն էր։ Իմ հետս, այո, ունէր, անշուշտ համեստ էր։ Շատ սրտանց էր ամէն ինչի մէջ Փոլը։ Սիրեր նէ սրտանց կը սիրեր, նեղուեր նէ ալ սրտանց կը նեղուեր, այդպիսի մարդ մըն էր։ Եւ մէյ մըն ալ վիդեոները կայ YouTube-ի վրայ, երբ որ հրաւիրեց քովը, մայքրոֆոնը բռներ եմ, միքրոն պիտի երգեմ, իրեն նայած ըսի, հիմա ես իրական աս մարդուն քով եմ, իրական աս Լաւ, լաւ զգացում էր, լաւ զգացում։ Միլիարդ դոլար կարժէ ինձ համար։ Եւ մինչեւ հիմա յուզուեցար։ Անշուշտ, միշտ, միշտ։ Ի՞նչ կը յիշես իր մտերմութեան առումով իր կեանքը, որովհետեւ գիտես, ան կերպար մըն է, որ քիչ մըն ալ ասանկ առասպել մը եղաւ իր շուրջ, իր բարձրանալը, իր ձայնը, իր նոր ոճով բեմին վրայ այդ խաղերը, հազար հատ առասպել պատմութիւն կայ, մինչեւ Հալէպ, մինչեւ Պէյրութ, եւ առաւել իր ողբերգական մահը, իր կեանքի ռոմանը, ի՞նչ կրնաս պատմել, որ մեր ակնդիրները քիչ մը իրենց փափաքը կամ կարօտը փոլեն այսպէս, որովհետեւ, գիտես, մինչեւ հիմա ալ համացանցի վրայ, ընկերային ցանցի վրայ, Փոլը իր ֆանատները ունի, իր էջերը ունի, մարդիկ չես գիտեր ուրկէ Փոլի մասին գրութիւն մը, բան մը կը տեսնես յաճախ։ Փոլը ինք բերնովը կ'ըսէր, որ ես ծնուած եմ միայն երգելու համար։ Իրականութեան մէջ Փոլը երգելէն բացի բան մը չէր գիտեր, որեւէ մէկ արհեստ չունի, ժամանակին չեմ գիտեր, կարծեմ հօր հետ կօշկակար աշխատեր է մի քանի, բայց ատկէ բացի մարդը միայն երգիչ էր, աստուածատուր տաղանդ մը ունէր։ Ոճայինի մասին պիտի չխօսինք, չեմ ուզեր մարդիկ դատեն, Թուրքիա ինչ որ են, ինչ սկիզբը ըսինք, բայց ինչպես որ ըսի, շատ սրտանց էր, ճաշ եփելու բարձր մակարդակի հոգի ունէր, շատ համով ճաշ էր եփեր։ Ցաւօք սրտի, Փոլ Պաղտատլեանը ինքն իր արժէքը չստացաւ ողջ ատենը։ Իր պատճառով։ Ոչ, ոչ, իր պատճառով չէ։ Արժէքազրկուած է, զրկուած էր, արժէքազրկուած էր Փոլ Պաղտատլեանը, որովհետեւ ես կը կարծեմ, մեր կողմի հայութեան մէջ արուեստագէտի արժէք տալու պակաս ունինք դժբախտաբար։ Այսինքն, ով է որ երգիչ մըն է, ատ հոգեբանութեամբ։ Աւելի մաքուր հայերէնով չալղըճի, մեկն է, մեկ խօսքով։ Օրինակ, Հայաստանի մէջ ալ աւելի, հայաստանցի ժողովուրդը ալ աւելի արժէք տալ գիտէ իրեն արուեստագէտին, քան թէ մենք արեւմտահայերը։ Հիմա սփիւռքահայերը պիտի նեղուին քեզմէ։ Չէ, իրականութիւն է, բոլորին չէ նիւթս, մեծամասնութեան, այո։ Օրինակ, Փոլի անձնական կեանքը չազդեց, որ իր կարիերան, ազդեց, ազդեց։ Կը ներես անշուշտ մեր իր, վստահ, մենք վստահ եմ, ամէն տունի պէս, ամէն ընտանիքի պէս ինքը ամուսնալուծուեցաւ, ուրիշ կին առաւ, բոլորը Ամերիկայի մէջ նիւթական գետնի վրայ շատ վնասներ ու ինկաւ, տունը կորսնցուց, ինչ որ շինած էր կորսնցուց, ետը սկիզբէն մեծ պրոբլեմներ սկսաւ, այսպիսի դժբախտութիւններ անցաւ։ Տաղանդներու պարագային ասանկ կ'ըլլայ կոր, մեծ տաղանդներու պարագային քիչ մը։ Էլվիսն ալ ասանկ, գիտես ինչ է, ծանր պատմութիւններ կամ ուրիշ Ջիմ Մորիսոնը, ինչքան գիտեմ։ Այո, այո, ես այս բաները դիտելով, օրինակ, Փոլ Պաղտատլեանի պէս մէկու մը կեանքը դիտելով, ուրիշ համոզմունք ունեցայ։ Որ։ Սկիզբը միմիայն երգով կը զբաղուէի, իմ եկամուտս։ Ուզէր երգելով ապրիլ, այսինքն։ Կ'ապրէի եւ շատ լաւ ալ անուն ունիմ, փառք Աստուծոյ, մինչեւ հիմա լաւ եմ, բայց նորէն նոյն նիւթին եկաւ, չեմ ուզեր մէկը նեղուի, ես չեմ ուզեր, որ արեւմտահայերը չեն գիտեր կամ գիտեն։ Թուային համեմատութիւն մը կայ։ Համեմատութիւն մը կայ։ Մենք, որովհետեւ շատ փոքրամասնութիւն ենք, իբր արեւմտահայեր, իբր սփիւռք Արաբիոյ մէջ ապրող հայեր, այդ մէկուն համար ամենաթափ երգիչը նոյնիսկ շատ քիչ գումար կրնայ շահիլ իր ժողովուրդը։ Համեմատական կարգով կ'ըսես կոր։ Անշուշտ։ Թիւը կ'ազդէ։ Երբ որ հայութեան 80% արեւելահայի կը պատկանի, արեւելահայերէն կը խօսի, այդ կողմ երգիչները շատ աւելի մեծ թիւերով, օրինակ, կրնան իրենք 20,000 հոգինոց համերգ լեցնել, մենք 800 հոգի լեցնենք, նե, ծունկի պիտի գանք աղօթենք, որ 800 հոգի կրցանք։ Ասի թիւեր կ'ըսես։ Թուային հարցեր են։ Այո, այո։ Եւ երբ որ մարդիկ կ'ըսեն, «Օ, իրենց մէջ ես չենք», չէ, չէ, մեզի քաջալերողը մերինները պէտք է ըլլան։ Նախ եւ առաջ։ Նախ եւ առաջ, լիբանանցին, հալէպահայը։ Այո, բայց կը սիրեն մենք, մեր ժողովուրդը իր երգիչները միշտ, գիտես, Ադիսին հանդէպ, Փոլին հանդէպ սէր մը կար, բայց կ'երեւի գործնական չէր այդ սէրը։ Սէրը ո՞ւր է, ի՞նչ տեսակ սէր, մէկ հատ դուն բացատրէ ինծի, ի՞նչ Այսինքն համերգներ կ'ընէին, յաջող էին, խումբեր կային Պէյրութ, Ո՞ւր են մեր ծնելէն առաջ։ Հիմա չի կայ, այո, փոխուեցաւ։ 2005-էն ասդին ամէն ինչ փոխուած է։ Անգամ մը քիչ մը տգեղ լսուեցաւ իմ ըսած, բայց իրականութիւնն է։ Օրինակ, Փոլը ողջ եղած ատենը 10 հոգիի հետ խօսէին, ինը հոգին Փոլի մասին վատ կը խօսէին։ Խմող է, քաշող է, կռուազան է, աս է, մէկ իր տաղանդին մասին չէր խօսեր։ Շատերու հետ վիճաբանութեան ինկած եմ։ Մարդը մահանալէն ետքը, օ, թագաւորնիս է, աստուածնիս է եղաւ, ողջ ատենը յարգեցէք, ողջ ատենը պատուեցէք, մէկ հատ award չեն տուած մարդուն։ Գիտես քանի սերունդ մեծցած է Փոլի երգերով։ Քիչ առաջ կ'ուզէի ըսել, որ Քանի սերունդ, եւ թեկուզ, այո, թուրքական է, մինչեւ առտու ըսէք, հայերէն է լեզուն։ Շատ հարուածեցին Փոլին, շատ հարուածեցին։ Հոն մեծցեր է մարդը։ Հակառակ անոր, որ ինքը հայասէր, Շատ հայասէր։ Կլիպներէն մէկը կը յիշեմ, միայն հայութեան մասին լաւը, կ'ըսէ, քանի հայ ես, իմս ես, իմ եղբայրս ես, ինչ կ'ուզես եղիր, հայս ես, ադանկ ինքը ազգային ջիղ մը ունի։ 98-ին ես եւ Փոլ Պաղտատլեանը Valentine's առիթով ձեռնարկ մը երգեցինք։ Ամերիկա կ'ըլլայ կոր աս։ Ամերիկա, Փասադինայի մէջ։ Ձեռնարկը վերջացաւ։ 97, 8 էր կարծեմ։ Ձեռնարկը վերջացաւ։ Փոլը ծխող էր։ Եւ բան, կարմիր Winston։ Ծանր սիգարեթ։ Երկու հատ քաշեց նէ գետին իյնաց, ինք երեք-չորս ատեն կը վերջացնէր, շատ գէշ ծխող էր, անանկով ալ թոքի հիւանդութիւն ունեցաւ եւ Աստուած։ Նա ինքնասպանութեան պէս բան մըն էր Փոլի վախճանը։ Ես վիդեօ մը ունիմ, չեմ իջեցուցած, հիւանդանոց եղած ատենը, դուրս, երկու ընկեր դուրս հանեցինք, Մուգո անունով ընկեր մը ունիմ։ Վիդեօ ունիմ, ասէ, ամէն ինչ կրնան արգիլել, բայց ասի ինձ չեն կրնար արգիլել, վիդեոն նկարած եմ։ Ուրեմն, վերջացաւ ձեռնարկը, լեփ-լեցուն, ամէն ինչ շատ, նստեր ենք, աստիճան կար բեմին դիմացը, սիգարեթ վառեր է։ Ըսաւ որ աղբարիկ, աղբարիկ բառը շատ կը գործածէր։ Ըսաւ, քեզի խրատ մը տամ։ Ըսաւ, ես գիտես ով եմ, ըսի, Փոլ Պաղտատլեան։ Ըսաւ, մեր հայերուն մէջ ընդհանրապէս մէկը կայ, ըսաւ, ինձ չի ճանչնար։ Ըսի, գոնէ 80 տոկոսը պէտք է քեզի լաւ, գէշ, սիրելով կամ չսիրելով պէտք է ճանչնան։ Սկսաւ թուաբանութիւններ, ինչքան առեր եմ, ինչքան ըրեր եմ, ինչ կը կարծես կը շահիմ, սկսաւ ուղղակի բիզնես դարձուց նիւթը։ Ըսաւ, ես երգելէն զատ բան մը չի կայ, միայն պիտի երգեմ։ Ըսաւ, եթէ կ'ուզես հարստանալ, եղբայրական քեզի խրատ, գնա արաբերէն երգէ, ըսաւ, քու արաբերէնդ շատ զօրաւոր է, շատ ժամանակ մի անցըներ, եթէ դրամ շահել կ'ուզես կոր նէ երգելէն, հայկական շուկայի մէջ։ Երեւակայես կոր ասի Փոլին խրատներէն մէկն էր։